Atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Nwas wote gata gata, amut bafu wulkaki dhaabata. Yesuusa naanu atera galata. Yesuusa naanu ati galata. Atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Nwas wote gata gata, rakilitu wulkaki dhaabata. Yesuusa naanu atera galata. Yesuusa naanu ati galata. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanni Maganu eltoyi layinki xiinxallonke hananfoommo haaru sase agani xiinxallo giddo yaate. Education woyim ስነ ትምህርት ወይም roso rosu ogimma yaanno sasu agani birxichi giddo yaate. Baxantino roduuwa, Mootichu eltoyi xaa geeshsha 13 agani roso xiinxalline techo tonnikkiha hananfe layinki xiinxallo giddo hee'noommo yaate. Haranchuyi qaagiissate geera, Maganu ledo galaxxate geera, faranjete kiiroyi 2018 sayikki agani woyim sayikki sasi agani rosooti hananfoommohu The Book of Acts, soqqamaasinete looso, hakkoyni sunfe Unity in Christ, mittimma Yesuusinni yaannoha la'noommo. 2019 giddo umi quarter woyim sase aganiwa The Book of Revelation, ajuujate maxaafa xiinxalline sunfeno Family Seasons woyim maatete yanna woyim yanna maatete addi uyine sunfeno The Least of These, kuri giddo maa'nuulleho woy maa'ninohura yaannohuni la'ne sunfe Ezra and Nehemiah, Ezranna Nehemiah la'noommo. Hattono 2003 maarote diri giddo umi sase aganiwa Daniel yaannoha la'ne layinkihura How to Interpret Scripture, Maganu qaale Qullaawa Maxaafa tirrayi gara yaannohunni xiinxalline sayikki rosono Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission, sa'u muli yanna giddo yaate, Maganoho jaalla kalaqa isi soqqansho giddo beeqqate hagiirre yaannohunni xiinxalline xa Education woyim roso yaannoha tonnikki xiinxallonke Itiyo Agaappera hananfoommo. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonkerano ledonke noohu rosiisankera Paaster Beyyene Baraasiho Kanaadu Edmenteni kataminni, anino Atikilti Isayaasi amameemmo Wodiidi Koorinni Suwonne kataminni yaate. Baxantino roduuwa, layinki xiinxallonke birxichi The Family woyim maate yaannoho. Tenne xiinxallo qummeessa la'ne xiinxallonke widira hawankera albaanni Maganu addi asse kaa'lanke gede Paaster Beyyene huuccatto assaanke, baalunku huucci'no. Maganonke, Annanke, kalaqaanchonke, galatu, ayirrinyu, guweenyote Maganinkera ikko oottonke kaayyo daafira. Xa techo maatete daafira la'neemmote qaalikki giddonni annunna amate qeechi maati? Annunna amate oosote ledo hee'rate hasiisanno xaadooshshi maati? Hiittoo xaadooshshi hee'rate hasiisanno? Yitaa hedo aana hasaambeemmote ate ayyaani mereeronke ikke kaa'lanke gede ati rosiisattonkera illenke ayyaanunni tafanattora huucci'neemmohe. Tenne saate atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Baxantino roduuwa, ፓስተር Maganu maassiro ki'neno Maganu batise maassiro techo xiinxallonkewa qummeessa ikkitawo base ha'noyihu lawishshu maxaafinni ወይም Proverbs ምሳሌ መጽሐፍኒ fooliishsho mittenna settetenniiti. Wole woyiteno assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xiinxallonke sufate widira hinge e'neemmoha ikkawo. Maganu maassiro'ne. Greetings, brothers and sisters. Once again, a big honor, big blessing to be with you, studying the Bible under the quarterly theme of education. Last week, if you remember, we started the first session, and today is the second session, and the theme of this is the family. It is quarter 10 for Ethio Agape. We're so glad to study, starting from the third quarter of 2018, where we studied the book of Acts, up to now, we are studying the book of education. Today's theme, today's memory text is taken from the book of Proverbs, chapter 1:8. It reads like this in the New King James Version. My son, hear the instruction of your father, and don't forsake the law of your mother. God bless you. If you listen Sidama language, please be with us till the end. If not, find English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, or many other studies in the online and TV, radio, different media outlets, some of which obviously we recommended at the beginning and end of our these studies. God bless you again. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ይህንን ጥናት ዛሬ ጀምረናል። ሁለተኛ ጥናታችን ነው። በነገራችን ላይ በኢትዮ አጋፔ እንደዚህ መጽሐፍ ቅዱስን ስናጠና ይህ 10ኛ የ3 ወር ጥናታችን ነው። ከ2018 ሁለተኛ ሩብ ዓመት ወይም ሶስተኛ ሩብ ዓመት ጀምረን ማለት ነው። እና ዛሬ family ወይም ቤተሰብ በሚለው ርዕስ የምናጠና ይሆናል። የዛሬው መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከምሳሌ ምዕራፍ 1 ቁጥር 8 ነው። የጌታን ቃል እንዲህ አነባለሁ። ልጄ ሆይ፣ የአባትህን ምክር ስማ፣ የእናትህንም ሕግ አትተው። በዚህ ላይ ጥናታችን የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በሲዳምኛ የሚቀጥል ነው። ብትችሉ እባካችሁ እስከ መጨረሻው ከኛ ጋር ዝለቁ። ድንገት ሲዳምኛ የማትችሉ ከሆነ ደግሞ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እንዲሁም በእንግሊዝኛ እና ሌሎች በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናቶች ይገኛሉ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ተባረኩ። Baxantino roduuwa, qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo Maganu qaali lawishsha ወይም lawishshu maxaafa fooliishsho 1 na 8 aana togo yaanno. Beetto'ya, annikki seejjo macciishshi, amakki hajajono agurtooti yaanno. Tenne aana addi addi xa'mooti ፓስተር በየነራ ካይሳና xiinxallonke sunfeemmohuna ፓስተር techono 9 hedo kayiseemmoha ikkaho konni education yaanno itawo xiinxallonke aana tenne lamalara xiinxallammora uyinoyinke hedubba giddo yaate. Umi xa'mo'ya ikkitahu the first family ወይም umi maate Maganu qaali giddo noote giddoyi maati ronseemmorichi maa maa roso adhinammora dandiineemmo yitaate. Layinki xa'mo'ya the childhood of Jesus, Yesuusi baatto aana mannu gede ilame manna ikke lophe yanna sayiseewota anfeemmona isi qaaqqimate heeshsho afi'neemmo rosi maati? Tata kayisattonke. Sayikki meeshsho communication ወይም xaadooshshe lainohunni xaano Maganu qaale ma rosiisanke. Suffeno the role of parents, amanna annu qeechi maati yitawootanna gumuloteno lest you forget, hawatto ikki gede habbooti yitawo hedo Maganu qaali giddo addi assine mamaati borreessinoyihu, hattennino ma roso afi'neemmoro Maganu qaali yaannota kayisattonke. Maganu maassi'rohe. Eshi, techo maatete daafiraati rosinke. Maatete yaa isi mayyaate yiniha ikkiro, maatete yaa mittu mini mannaati, annaho, amate, oosote yaate. Annu, ama, ooso mittu mini giddo heedhaa manna maatete yine woshshinanni. Maate hakkiichino sa'inote. Xa kuni mitte maateeti, Ingilizinyu nucleus yinanni. Mitte maateeti. Mittu mine hee'raa manna maatete yinanni. Hakkiichi gobbaa mittu mini gobbaa hee'raahu no yaate mannu. Roduuwu no, wosiilla no, ada no, la'lama no, fiixa akkaahu no, hakkuno maatete. Kayinnilla annu, amanna oosote gede mitte maate giddo nooha dikkino, hatte mitte booso gobbaanniiti noohu yaate. Hakkiichi sa'neennano wolu qachu mannino no. Kayi umi booso umiti umi maate annaho, amate, oosote na mittu mine mittu mini giddo hee'rawo mannaati, mitto qaale coyi'rawo hakkoye manna maatete yinanni yaate. Hatto ikkiha ikkiro hundu maate, hundu beetesawe ayeooti yiniha ikkiro wole ikkate dandiitanno. Addaamiiti, Hewaaniiti, oosonsa Qayeelinna Abeelino, hakkiichi sa'eno oosonsa adhitino meentino no, kunne manna mitte maateeti yinanni. Luqaasi sase sayyina sette la'neemmote mannu ilama kiiraye eweli ewelo iliyo eweli eweli beettooti eweli eweli beettooti yaanni kiiraye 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 masse Addaami iillisha. Addaami iillishi gedensaanni Addaami Maganu beettooti yaanni. Addaami Maganu beettooti. Addaami Maganu beetto ikkino daafira Addaami Maganuwiinniiti rosinohu, roso afi'nohu yaate. Maganu umisi rosiisinosiho Addaami. Maganu afiinni roso Maganu afiinni afi'noho. Roso Maganu afiinni afi'rihu gedensaanni isino oososi Qaeeli, Abeeli, oososi minisi manna maatesi tamaarsiisa rosiisa jammarinotaati la'neemmo. Iso Maganu rosiisino, isi oososi rosiisino yaate. Kalaqamu maxaafa umi fooliishshonna layikkita la'neemmote kalaqamu daafiraati nabbambeemmohu. Maganu leyu barrinni tenne alame kalaqinotanna lamalki barra fooliishshinota la'neemmo. Addaami na Hewaani oosonsara tenne tamaarsiissukki rosiissukki digattinota la'inayire konne baala kalaqinohu cea kalaqinohu haqqe kalaqinohu tenne la'nayire saada gaxigalla kalaqinohu waa kalaqinohu Maganoho yite kalaqamu daafira rosiissukki digattino. Rosiissiyona maa rosiissiyoro kayi dixaafamino, diborreessamino maxaafu giddo. Cubbu ei gara hattee gannatete noo haqqicho daafira rosiissukki digattino. Kalaqamu maxaafa sasenna tonaa ontete borreessamino qaale Mootichu Maganu hamashshote coyi'rayi manchotewiinni ilamannohu hamashshonniha umo cancanannotanna hamashsho manchotewiinni ilamahu nita lekka qassaa gede hamashshu qasaata Mootichu Yesuus Kiristoosi ilama daafira Yesuus Kiristoosi ilame hamashshunniha umo cancananno umi hexxo yinoonnihu hakko ikkinota Zafirati maxaafi giddo ikkinota konne baala kultusakki digattino Addaaminna Hewaani oosonsa. Albira hamashshunniha umo cancanannohu ilamanno Mesihichu yite kultunsakki digattino. Maganoho kakkalo shiqinsha garano rosiissunsakki digattino. Mayira? Shoolki fooliishsho aana la'neemmo wote Addaami ooso Qayeelinna Abeeli Maganoho kakkalo shiqishshannaati la'neemmo. Anninsanna ama assitannano la'ino, insano Maganoho kakkalo shiqishshanna la'neemmo. Hakkii rossino daafiraati. Hakkiichi sa'e hakkawaro tonne hajajo diamantinona Magano wo'mu wodanikkinni, wo'ma lubbokkinni, wo'ma hedokkinni, wo'ma wolqakkinni baxi yitanno higge rosiissukki digattino. Konne baala rossanni Addaami ooso konne baala rossino yaate gannatete giddo. Qaaqquulle rosiisaahu annahonna amate. Qaaqqu annunni amate wiitamaano. Mito mitoote beettu lophe coyi'nanni gara egenna hooga wote amanyoote ba'a wote mannu mayyaanno isi kunni beettihu annu bashsho isi shiimu hee'reenna reyi yaanno. Maayyaate hatti tamaarsiisaa seejjaa hoogeetiwe yaate. Gamu annuwi tamaartiyoreeti gamu ditamaartiyoreeti tamaartiyorin tamaara hooggiyorino roso afidhinokkirino baalunku oosonsa balaxxe ooso rosu mine hadhukki balaxxe roso hanaffaahu anninsanna amansa mineeti. Annaho beetto rosiisaahu amate. Losso baeho yinanni affine egentinoonni mayyaate? Annu rosiisinokkiho yaate hakko. Woy bushare rosiisinoho yaate. Kunnira mamooteeti qaaqqo rosiisa jammarrayi hananfaahu yiniha ikkiro dino qaaqqu jawa ikkihu gedensaanni dikkino gana ilamaa hee'reenna coyira jammaraa wote yinayiri dino gana godowaa hee'reenna jammarrayi hakkii hananfeeti qaaqqu rosiisa jammarra ilame hanqafamaa wote qaaqqu coyi'nayi gara rosaahu qaale rosaahu oso'linayi gara nafa rosaahu annuwiinniiti amatewiinni. Qaaqqimmasinni kayinse faarso rosiisate hasiisaa, Maganu qaale rosiisate hasiisaa, maga'nanno gara Maganu assite maga'na gara guluphitaa gara rosiisate hasiisaa, huuccattote daafira hakkiichi sa'ne mannu ledo noo xaadooshshe wolu gobbayidi ledo noo xaadooshshe no qaaqquulle tamaarsiissaari annanna ama. Amo ebelo daae yii marte. Mito adhatto uyinanni wote thank you yii. Ma galateemmo yii. Hunaa wote maaro xa'miri. Wolu ledo noo xaadooshsheno oosonsara rosiissari annanna ama. Mito mito annunna ama mannu bushare rosiissaoti bushare rosiissaoti togo togo yiena eweli qaaqqi togo yiena mayyo yaanote iso kinchuyi umosi daahi yita yite rosiissari no umosi kinchuyi daahi qaaqqu mittu kisiha ikkiro sammite daggote wi'litayi daggote wi'lishiish ikkino yita tamaarsiissari rosiissari na bushano danchano rosaahu qaaqqu minisi manni maatesiwiinniiti yaate. Mineho yaa mayyaate? Minu rosu mineeti. Minu rosu mineeti. Mininke rosu mineeti. Hakkoye rosu mine maricho rosiinseemmoro ninke bande afate hasiisa. Baxille rosiinsummoha ikkiro qaaqqu baxille rosay lopha. Gibbo rosiinsummoha ikkiro, bunshe rosiinsummoha ikkiro qaaqqu bunshe rosay lopha yaate. Baxille rosiinsay, Maganu hexxo tasfa rosiinsay, qaalesi Maganunni rosiinsay, huuccatto rosiinsay, lossateeti hasiisahu. Hakkiichi sa'ne Mootichu Yesuusi Kiristoosi Mooticha ikkinota, gatisaaha ikkinota, jaalanke ikkinota konne rosiinsayi lossateeti hasiisahu qaaqquullenke. Na qaaqquullu Minenke Maganu qaale gotti gotti assinanna la"ayi lophate hasiisanno. Maganu qaale gotti gotti yaanno mine lophate hasiisanno yaate. Na Abeelinna Qayeeli Maganoho kakkalo shiqishshanoti iiminna ollaa ka'e dikke annunna ama assitanna la'ino daafira. Annunna ama rosiissinonsa daafiraati. Na afate hasiisankeri qaaqquulleho dancha rosiinsummoha ikkiro dancha ikkite lophitanno. Na dancha ikkite lophitanno. Hatto yaa kayinni dancha rossino ooso horo busha dikkitawo yaate didandiinanni. Lophitu gedensaanni uminsa doodhitawo hadhaa doogo. Hasidhuha ikkiro bushano harate busha doogono harate dandiitawo. Danchare tamaartino daafira calla giddete baalu danchare tamaarihu baalu dancha ikkawo, dancha doogo harawo yaate dandiineemmona, kayinni ninke qeechi danchare qaaqquulleho Maganu qaale rosiisate yaate. Hakkiichi sa'ne layikki hedo maati tiyo la'neemmoti, Mootichu Yesuusi Kiristoosina anjesi heeshsho malabbawo yaannohana shiimare yaate hasi'reemmo. Yesuusi Kiristoosi anjesira hiittoohoro shiimu noo wote maxaafu lowore bade dikulanno. Kayinnilla iso lossituri amasinna annisi Maariyaaminna Yooseefi hiittoo mannaatiro maxaafu qummi assaankeri. Luqaasi Wongeela umi fooliishsho kiiro lemina leete kayinse sajjina settu geeshsha nooha la'neemmote sokkaanchu Gabrieeli Maariyaamiwa dayinota la'neemmo. Hakkiicho daye mayyii Maariyaami ledo hasaawa jammari wote ati meentu baalu giddonni maassamoottate yii. Yesuusa elteoti Maariyaami maassanteyote yaate. Meentu baalu giddoyi maassamoottate. Hatto yiihu gedensaanni lemina settikki kiiro aana elto wo'mitinohete. Elto wo'mitinohete. Sajjoo kiiro aana Maganu wiinni elto afi'roottate yaanni coyi'ra. Sokkaanchu maassamoottate, elto noohete, elto Maganuwiinni afi'rootta yee ise daafira farci'riha ikkiro, Yesuusa eltinoti Maariyaami dancha manchooti yaate. Hakkiichi sa'ne sokkaanchu kuliyoseri masisaarichooti kuliyosehu. Ise gana mine assidhinokki seemooti godobbiyota kuliyose. Godowinota kuli. Kulise wote hiitto ikkate dandaanno kuni yituta xawise kuliyose. Ate giddo ate godowi giddo noo qaaqqi ayyaanunni godowaminoho yee kuliyose. Hakkiichi Maganu borojjicho ati ati Maganu borojjichi qaalikki gede afiikki gede ikkoe yitana la'neemmo. Ammana afidhino manchooti yaate. Hattoo mineeti Yesuusi lophinohu. Hakkuyi gedensaannino kiiro shoyilina leete ontaana ontu geeshsha nooha la'neemmote no Maariyaami faarsidhanna la'neemmo. Lubbo'ya ate ayirrissawo Magano'ya. Ayyaani'yano ate Magano Magani'yanni atenni xagichi'yanni hagiidhanno. Borojjichikki ane borojjichokki shollinye laoottona. Xaanni kayisse xaanni kayisse kalaqamu baalu ati maassamoottate yaannoe yitae faarsidhanna. Kunnira Maariyaami ammanate wo'mitino manchooti yaate. Yooseefina hiittoo hinummoha ikkiro Maatiyoosi fooliishsho mittete tonaasettete lemina shoolu geya la'neemmo wote ise Maariyaami huucci'nohu Yooseefi sokkaanchu daye Maariyaami godobbinota kulisi wote keeraancho ikkino daafira, dancha mancho ikkino daafira konne manna duduwate nafa dasi. Duduwate dasi. Sunuyi asse agure agurate hasi'no yaate ise. Gedensaanni sokkaanchu kulisita isino sokkaanchu yinota Ammaniyo ammane adhiyo ayyaanunni godobbiyota kulite. Na kunnira Yooseefi keeraancho manchooti. Keeraanchimmasinni ka'nohunni seemo huucci'rinoti godobbiyota nafa mannaho kulikki sunu yee agurateeti hasi'nohu gedensaanni sokkaanchu xawise kuleennaati ammane ise ledo hee'rinohu yaate. Kunnira hattoo mine lophiyohu Mootichu Yesuusi Kiristoosi hattoo mine lophiyo daafira umo assite Yesuusa rosiissinoti amasiiti. Amasi rosiissanna lophiyo. Ayihudootu timirte mine madawanya timirte mine mannu wole ooso adhaa timirte mine dihariyo Yesuusi. Egennosi hinkiilantehu umita Maganuwiinni. Maganuwiinni. Laakkita wole ooso tamaartaa gede annunna amatewiinnino tamaarayti rosayti lophiyohu yaate. Annuwiinna amatenni nafa rosiha ikkiro Yesuusiti egenno kayinni likkete ale quwa sa'inote. Annunna ama rosiissino wole ooso isi gedeeta dikkitino. Roortiyore roortiyote isi egenno. Mito mito wote lowo geeshsha xaggeessidhanno woti no. Annunna ama Yooseefinna Maariyaami angansa togo assite lowo geya xaggeessidhannaati lophinohu assaare la'are. Mitte hige Yooseefi Maariyaaminna Yooseefinna Maariyaami qaaqqo Yesuusa haadhe Yerusaalamete heedhaa beete maqidase hadhino kakkalo Maganoho shiqishsha. Assitaare assite gudde higgu wote Yesuusi ada beete maqidasete giddo gatino. Insa kayi hatte affukki insa ledo nooha laweennansa sammi yite hadhino. Mitto barra hadhuhu gedensaanni la'u wote dino Yesuusi barra wo'ma hadhayi asse la'u wote. Hakkuyi gedensaanni hassayi dagge wona agurtusiwa beete maqidase daggu wote iso affinohu mamaati maassannaati? 12 diri beetto Yesuusi lowo geeshsha tamaarro manni ledo higge tamaarro manni ledo kaahinaatete ledo insa qolate dandiitakki xa'mo xa'mayi insa xa'mitutano tara tumo'anni afiisinni likkete aleenni diqaaqqu afii fulaahuna egennaamu afiinni fulawo qaali gedeehu fulanna la'u wote mayyaanno maxaafu qaalisinni coyi'raare macciishshitu baalu maala'litu yaa xaggeessidhu maala'litu yaanno yaate. Kunnira Yesuus Kiristoosi ama Maariyaami qaaqqo hee'reenna tamaarsiisinosi hakkiichi saeno isi egenno hinkiillansihu Maganu umisiwiinniiti yaate. Yesuusi heeshsho togooti. Xa techonke rosi waannu maayyaate maati? Mini giddo qaaqquullu annunna ama rosiisateeti hasiissahu yaate. Qaaqqu danchano bushano tamaaraahu rosaahu annunna amatewiinni ikkino daafira qaaqquullinke surre giddo maa worreemmoro seekkine afate hasiisaho yaate. Hakkiichi sae coyi'reemmohu xaadooshshu daafiraati. Xaadooshshe hasiisaho. Rosiisaanchunna rossaari mereero xaadooshshu hee'rate hasiisaho. Rosiisaanchu egennote wo'minoho, afate wo'minoho, hatte egennosinna egenniyorenna afiyore angate amandayire halaale ikkiyorichi noosi yaate. Kayinnilla egennotenna afate halaaluyi wo'minoha ikke hee're rosaanote ledo xaadooshshe afi'nokkiha ikkiro rosaano iso dibaxxa. Baxxaasikkiha ikkiro isi yaannota huwatate adhate didandiitanno. Haranchuyi rosiisaanchu rosaanosi ledo xaadooshshe kaajjishate hasiisaasi yaate. Communication yaanno qaale xaadooshshe yaanni coyi'ranni noommo qaale. Xaadooshshe jawaachishate kaajjishate hasiisaasi yaate. Qaaqquulle aja ooso shiqqine Qarransa hagiirrensa bande anfe hasaawinse mito mitote timirtete worba ikka hogguro mayiraati worba ikka hoggehukka? Mine qarra afidhehukka? Wole xiwana afidhehukka? Sagale ittukki fultakka mininni? Goxxukki galtehukka bero hashsha? Annunna ama mimmitu ledo giwantayi qarrisihukka? Hiittoreeti yine bande afate hasiisanno. Ikkiwote qaaqqu aana calla kuni coyi'neenna eaasikkihu kinchu qaaqqi, kinchu beetti, kinchoho yinanni manchi dino. Coyi'neenna eaasikkihu, yinita macciishshaakkihu yinanni konne qaaqqu aana calla hasi'nire coyi'rate dihasiisanno. Mito mitote qaaqqu fatana onte hige lee hige uwaawote. Hige hige uwaawote. Hakkoye xa ninkewa mayyinanni horo timirte de'aasiyo isi. Horo de'aasiyo. Ikkiyori no yaate hakko qaaqqi. Ninke afa hoongo ikkina ikkiyori no yaate. Mitto darga qarru no yaate. Kunnira hakko qaaqqo togoo ati yaa agurre qaaqqu oosote ledo xaadooshshe kalaqate hasiisanno. Annunna ama sammite koye hayimaanotu timirte calla haqaaqate dihasiissanno. Hayimaanote doktiriine haqaaqa bushate diyoommona xaadooshshu nookki haqaanqeenna sano amande giddetenni egemmineenna qarramino daafira qaaqqu noote egemmate dandaanno giddete. Lophiyu gedensaanni kayinni wole doogara xaadooshshu nookkiha baxillu nookkiha giddete egemmaa gede assinoonni daafira. Mayiraati beetekiristiyaanete daatto? Mayiraati beetekiristiyaanete mugatto? Mayira beetekiristiyaanete hasaawatto? Kuni baalu danchaho. Maganu hajajo mayira ikkatto? Kuni baalu danchahona kayinni baxillunniiti shiqate hasiisanno. Mito mito qaaqqu sorawote qaaqqu soro assawote cancate dihasiisanno. Ise soraakkihu ayino Ani meunna meu diri manchi soro soro xaa geeshsha soro assummokki hose diegenno. Xa techo geeshsha qaaqqimma'yayi kayise techo geeshsha soro anewi faffe diegenno. Qaaqqu hiitto ikkeeti xe'e afi'nokkiha wo'ma ikkate dandaanno. Ani nafa jawu manchi xe'ete wo'moommoha ikkiro. Kunnira sammine mulla giddete haqaaqate giddetenni higge batisate tenne assi tenne assi tenne assi tenne assitooti tenne assi tenne assitooti yine hattee higge calla tamaarsiinse hosate dasiisa hakku danchaho higge tamaarsiisa maganu qaale tamaarsiisanno wole baala ninke rosawo yoommona hakku baalu kayinni baxillu ledo xaadooshshe insa ledo dancha xaadooshshe kalaqate hasiisanno yaate. Hatto yaa dancha assitawote konne faayyare assootto worbaho ati yaate hasiisanno. Sodhaawoteno kuni sorotena kayi wole wote woyyeessate dandaatto wole wote woyyeessate soro assootto konnena wole wote kayinni woyyeessate dandaatto yaate hasiisanno. Ikkina Soro assawote agarre angatennino qaalunnino qaaqqo shiima beetto ganniha ikkiro hakku qaaqqi annunna amate ledo noosi xaadooshshi xeerti'ra qaaqqu anna waajja waajji anna baxillunni ka'nohunniiti waajjate annu gobbaa ciratawote ayidde yaannote qaaqqu maaxamaaha ikkate dasiisa anna yaanni anga fane daa yaate dodate hasiisanno ikkiina annasi laote maaxamate dihasiisanno qaaqqo annaho ku'late waajjaariirate dihasiisanno fano ikke annaho ikkeworicho saeo doogo qarrasi annaho ku'late annu wodani fano ikkate hasiisanno hanni ku'lie yaate hasiisanno yaate annuwii marre sa'ne mamira marre anna roorrohu ise ayino aara ku'linayya anna ku'la hoongiro kunnira annu macciishshate daafurannokkiha ikkate hasiisanno yaate annu oososi ledo godo'late hasiisanno godo'late jawu manchi ee jawu manchi jawu manchi oosote ledo godo'late hasiisanno maa mito mito qaaqquullu godo'laari maati maaxancho godo'la kaase godo'la dodaa haariimaa Sharramaa qaaqquullu ledo kuni hasiisaarichooti. Oosote ledo annu godo'late hasiisanno. Godo'late hasiisanno yinanni wote darawo ikke dikkino. Mito ayirriseyo gedeenni ayirrinyu hakku noowa hee'reenna ayirrinyu hakku noowa hee'reenna annu anna ikkeyo gedeenni hee're sorawote seejja hee're danna wore danna saikki yaate coyi'raaha qaalete agadhe oososi ledo hasaawate hasiisawo yaate. Mito mitote ooso hunteenna nafa oosote qaxxanseemmote hakkawote nafa kulle maara ikkiro kuni kulle baxillunniiti yaate ikkate hasiisawo. Mittu rosiisaanchi timirtesinni egennosi worba ikke xaadooshshe afi'nokkiha ikkironna mittu kayi wolu rosiisaanchi egenno shiima afi'noha ikke dancha xaadooshshe afi'noha ikkiro rosaano hakkoye shiima egenno afi'noha roore baxxanno. Hakkoye shiima egenno afi'nohu roore rosiisawo yaate. Guma laalaahu egennote wo'minoha ikke oosote ledo xaadooshshe afi'nokki rosiisaancho ikkikkinni shiima egenno afi'noha ikke oosote ledo dancha xaadooshshe afi'no rosiisaanchi hakku roore guma laalaho yaate. Kunnira xaadooshshe assineemmote xaadooshshenke kaajja gede assitaari maati? Mite lame sase ikkitaata maxaafa qudusete xiqise la'neemmo. Faarsote maxaafa Zafixirati faarsote maxaafa Mazmurete maxaafa sajjina lamala lamalate kayinse honsu geeshsha nooha la'neemmote Maganoho ceami. Maganoho ceami. Iso hexxo assi. Hanqunni fafi. Busha aguri. Busha assitaari aana hinaassooti. Busha assitaari ba'aana hanquyi fafi yaanniti kulaahu yaate. Lawishshu maxaafa tonne sajjina mittenna sajjina la'ne lame la'neemmote keeraanchu afii egenno coyi'ranno. Keeraanchu afii egenno coyi'ranno hasaawanno. Shokkashshu manchi arrawi kayi muramaho. Keeraanchu suume hagiirsiisaare badde affino. Cubbaataamu afi kayinni shokkashsho yaanno. Ajuujate maxaafa limina lamala tonaa lamala la'neemmo wote siwiilu siwiila gamaxaawo gede jaalu jaalano hatto asse gamaxaawo yaate. Efesooni shoolenna tonaa onte la'neemmo wote kayinnilla halaale baxillunni amando. Na coyi baalunni umo ikkinoha Yesuusi wangeelle lophino yaa. Togo assinummoha ikkiro danchu xaadooshshi hee'rawo yaate. Hanquyi fanfummoha ikkiro egenno afiinke egenno fushshaha ikkiro egenno danchare calla fushshaha ikkiro afiinke bushuri fulaakkiha ikkiro halaale rosiinseemmo wote baxilluyi rosiinseemmoha ikkiro wolootu ledo rosiinseemmori ledo danchu xaadooshshi hee'ranke yaate. Kunni aana lowo geeshshaati yanna sayisoommo. Hakkiichi sa'ne annunna amate qeechi maati mini giddo yiniha ikkiro Efesooni leenna shoolete ki'ne annuwa qaaqquulle'ne baxillunni seejjatenni losse ikkina hanqissinoonte. Macciishshitinanni annuwa ikkiyote ooso annuwi'nera hajajamme yitawo timirte ninke tamaarsiisate banxeemmoti afiin qaaqqimma ninke uminkera umin ki'ne annuwa ooso'ne baxillunni seejjatenni losse ikkinnina hanqissinoonte hanqissinoonte. Kuni annahooti. Amateno amateno ምሳሌ lawishshu maxaafa sajjina mittetenna sajjina mittetenna tonnete aana wodanaame galte wodanaame galte ayi afirate dandaanno? Isehu waagise duume inqu worqete gedeereeti yaate. Aliidiho worqete inqu yinannirichi biifeworichooti, lowo waaga afi'norichi. Dancha miya waagi worqetenna inqute yinannirichira aliidiho. Annanna ama ikka halaafinete afi'no. Annanna ama ikka heeshshi assine la'nanniricho dikkino. Annu minisira umoho. Annu minisira umoho. Beetekiristiyaane timirtete mini እና አካባቢ baala mini giddonniiti mini giddo mine annaho qaaqquulle dancha gede asse seejje Maganu qaali losse timirtete minira sowanno. Beetekiristiyaane kaajjitawo gede assahu mineho yaate, maatete. Timirtete mini kaajjawo gede, lophawo gede, dancha ikkawo gede assahu mineho. Hakka dancha ooso qacha heedhawo gede assahu qachaho qarqaraho dancha ooso Magano waajjawo manni gede Magano waajjawo manni hee'rawo gede assaano mineho yaate. Danchu mini Maganu qaale sabbankanni mini dancha ooso fulta. Hakko mininni dancha tamaare fulta, dancha rosaano fulta. Dancha beetekiristiyaanete abaalooti fulta yaate. Kunnira anna qeechi lowoho yaate. Minu busha ikkiha ikkiro timirtete mini dancha ikkate dandaanno. Bushu mini busha ooso fultanno timirte adhatto oosooti. Minu busha ikkiha ikkiro dancha ikka hoogiha ikkiro beetekiristiyaane dancha ikkate dandiitanno. Danchu mininni dancha ooso fultanno, bushu mini busha ooso fultanno. Kunnira annu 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 agarrayiri lowori lowori no yaate. Minisira uurriyoha, minisira danchare rosiisaha, minesi Maganu qaali lossaha ikkate hasiisanno. Annu annu giddo Qullaawu Ayyaani gumaati yine Galaatiya ontatenna lemina lamete borreessinoonnihu annu giddo leellate hasiisanno. Mayi mayi baxillu, hagiirru, keeru, cinca, danchumma, danchumma, ammana, joonge, umo cea, tini baala annu giddo hee'rate hasiissanno yaate. Amano hattooti. Amano umise qeecha afidhino. Qaaqquullese qaaqquullise rosiisaancho umisiseeti. Umisiseeti. Ama xontayi hadhaata ikkiro qaaqquulluno xonora tamaaraho amatenni amatewiinni. Mine kaphinayi mine lophiyo qaari kaphaancho ikkawo qaaqqi. Annu mine hee're maaxame mannu woshshawote dino yii yaannoha ikkiro qaaqquno hatto yaannoha ikke lophawo yaate. Kunnira shiima assine la''ate dihasiisanno. Umi Qorontoosi tonaa mittenna sasete kayinnilla labbaahu Kiristoosi beetekiristaanete umo ikkiyo gede labbaahuno meyaatera umoho yaa. Umoho yaa gashshaanchoho yaate. Gashshannoho yaate. Kunnira Yesuusinna beetekiristaanete mereero noo xaadooshsheeti yaate. Hattoo xaadooshshi gedeeho galtenna galtete mereero hee'rate hasiisanno. Kunnira heeshshi assine la''ate halaafinnatenke heeshshi assine la''ate dihasiisanno. Layinki Qorontoosi leena tonaa shoolete ammannonna ammannokkihu mereero mayi xaadooshshi no? Keeraanchimmanna bunshete mereero, tunsichunna caabbichu mereero mayi mittimma no yaa? Hattoo mittimma mini giddo abbate dasiisanno. Maganu qaali mittimma dino yino daafira annunna ama qeechi mini giddo danchare calla, xawaabba calla, Maganu qaale calla rosiisateeti hasiisanno. Yesuus Kiristoosa uddidhe maala'ne busha assara sayissine uyitinoonte. Roome maxaafi giddo 15, 13 14 la'neemmote danchummatenni halaalunni kawanna ka'a hadhe sirbu dikkiyo, dimbate dikkiyo, soorroteno dikkiyo, halaalunni danchummatenni Yesuus Kiristoosa uddidhe annunna ama mini giddo danchare calla Yesuusa uddidhe Yesuusi leellate hasiisawo ane albi giddo qaaqqi'ya Yesuusa la''ate hasiisawo yaate. Yesuusi danchaho Yesuusi danchaho yee tamaarsiseemmo rosiiseemmo wote Yesuusa ane giddo hakkoye danchaho yee kuloommo Yesuusa afa hoogiha ikkiro qaaqqu anewa shiqate didandaanno. Kunnira oosonke rosiinseemmo wote ane umi'yana hiittooho yaate hasiisanno. Ani busha ikkeo qaaqqo'ya dancha ikkawo gede kulate didandeemmo. Ani ruma hareemmoha ikke qaaqqo maassi'ra qaaqqo lossate didandeemmo. Ani kapheemmoha ikke halaale coyi'ra qaaqqo lossate didandeemmo. Kunnira qaaqqi'ya rosannohu, ooso'ya rossahu, oosote ooso nafa rossahu anewi ikkino daafira agadhate hasiissanno yaate. Goofimarchoho goofimarchoho Zedaagami Zedaagimi lee fooliishsho ani gudise hakko noore kule dafeemmo yanna dinoena Muse Israeelete ooso seejjanna la'neemmo yaanno. Israeelete ooso hattee hexxo assidhayi keeshshitu gobba Kanaani e'ara rakke heedheenna Muse mayyaanno qaaggee yaa. Maganu hiitto asse qeellete massagi'ne gede qaagge. Assinsare baala kula. Taaga assi'ne habbinoonte. Mi'nitinoonnikki mine galtinita habbinoonte akka'inanni. Ki'ne untinoonnikki buicho wolu u'mino buicho agginita habbinoonte. Anni'nenna ama'ne heedhinokki darga heedhinita habbinoonte. Magano wo'mu wodani'ne, wo'ma lubbo'ne, wo'ma wolqa'nenni baxxe. Xa konne ani rosiiseemmo'neha konne qaale habbinoonte, habbinoonte hige hige yiihu gedensaanni maasse yaanno goxxinanni wote, mine'ne ofoltinanni wote, mine'ne ofoltinanni wote, doogo hadhinanni wote, goxxinanni wote hasaabbe. Maa qaale hasaabbe. Hasaawu ikki wote mito mito wote qaale calla ikkikki qaalu gobbaa ikkeworicho hasaambanni wote no. Hasaawanke oosote ledo hasaambeemmo wote hakko iso lowo geya agadhate hasiisanno. Mitte gare shollishinshe mitte gare aliidita assine hasaambanna qaaqquullinke macciishshate dihasiisanno. Hakko iso kiristaanaho saala. Manna he'minanna qaaqquullinke macciishshate dihasiisanno. Hakko saalaho hakko. Qaaqquullu mereero assineemmore agadhinanni. Maricho hasaamboyya goxxinanni woteno ka'inanni woteno doogo hadhinanni woteno konne qaale hasaabbe. Qaalu hasaawamaha ikko mini'ne yiihu gedensaanni anga'nera malaate assidhe konne qaale. Ille'ne mereero hakku qaali hee'ro. Mini'ne waalchi aana tsaaffe konne qaale. Hege xa qaale konne xullote xaafa hoogate dandiineemmo noo gedeenni. Haara ikkikkinni mayyaate hakko habbinoonte, wodani'ne baoonke qaalu haranchu konne. Habbinoonte. Ittine duubbinaawote godowi'ne wo'maawote taaga qarra sayisi'ne Maganunna hakkoye habbinoonte. Yiu gedensaanni xa goofimarchoho yaannommoti wona yuummotella wole qaaqquulli'nera rosiisse, goxxinayoteno rosiisse, ka'inayoteno rosiisse, doogo hadhinayoteno rosiisse, kaayyo afidhinayote baala konne qaale rosiisse yaanno. Baalunkunni hige xe'e afidhinokki afi'nokki mine lophinoommo yaate dandiineemmo. Baalu umise xe'e afi'noona kayinni ronsoommore baala annuwinken amuwinkenni ronsoommo yaate. Loworino qaangeemmote badhenge annuwinna amuwi tamaarroommo ronsoommo. Mannu ledo coyi'nanni gara, hee'nanni gara amanyoote ronsoommohu aa nafa woleho kaa'la nafa ronsoommohu annuwinkenni. Ninke kayinni maxaafa anfoommo daafira xa hee'noommo ilama annuwinke dinabbabbino ninke insa alee nabbamboommo daafira insanni woyyitino egenno qaaqquullinkera sayinsammoraati Maganu qaali yaannonkehu. Tenne assineemmo gede Maganu ayyaanisinni isi kaa'lonkenna habbinoonte yaate hasi'reemmo. Maganu maassi'ronke. Techonke roso koye gudeemmo yaate. Paaster Mootichu Batse maassi'rohe. Baxantino roduuwa Maganu konne aana duucha rosiisionketa ammanneemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Mootichu fajjoyi daggawo lamalawa xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Hakka geeshsha ane ledo Magano galante gumulleemmo baalunku galanto. Mootichankenna annanke, bayira rosiisaanchonke, bayira annanke ati ikkotto daafo galaxxineemmohe. Annannanku oottonke qeechino, oottonke loosino ate afate, ate waajjate hakkoye loonsammora kaa'linke. Banxeemmohe, galatami. Macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ati maassi'rinsa. Annankenna Mootichanke, baattonke, daganke ati lai. Annimmakki towatinke, xiwantiyore, usurantiyore, addi addi qarri giddo noore la''attora huucci'neemmohe. Maassami Mootichinke Yesuusi su'mi, Ameen. Daggawo lamalawa xaandamo geya Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.